Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian berakhlak dengan nama Tuhan kita Al-Wadud. Al-Wadud adalah nama Allah Ta'ala yang ke-48. Apa arti Al-Wadud? Nah, Al-Wadud itu kalau di dalam istiqaq kalimat dulu. Istiqaq kalimat itu bedah kalimat. Al-Wadud itu diambil daripada kalimat wadda. Wadda, yawaddu, waddan, au mawaddatan. Mawaddah. Jadi wadda, yawaddu, waddan, au mawaddatan. Arti al-waddu itu apa? Al-waddu bimakna al-hubbu, cinta. Nah, jadi al-waddu itu maknanya cinta. Kalau kita ulah masdar mimi, masdar yang dimulai dengan huruf mim, al-waddu itu berarti mawaddah. Berarti kalau mawaddah berarti bimakna mahabbah. Karena mahabbah itu kan diambil kata-kata hubbun. Berarti sama dengan mawaddah. Mawaddah diambil kata-kata waddun. Wadda, yawaddu, ya kah? Waddan, wadda, yawaddu, wadda, yawaddu, waddan, au mawaddatan. Sama itu. Itu wadda, yawaddu, mawaddah. Bimakna mahabbah. Berarti pahamannya waddu itu artinya cinta lah, sayang lah artinya. Yang artinya sangat mengasihi. Mengapa jadi sangat? Karena sigat mubalaghah atau sifat musyabahah, wazan fa'ul, wadud. Garisi pang mengasihi itu nah. Jadi sangat mengasihi, seret mengasihinya. Sangat mengasihi hambanya, nyanya Allah yang beriman dan beramal saleh. Allahumma ja'alna minhu. Mudahan kita termasuk hamba Allah yang beriman dan beramal saleh. Jadi orang yang beriman, orang yang beramal saleh, mereka itulah orang yang dikasihi Allah. Jadi Allah itu mengasihi hambanya. Allah itu menyayangi hambanya. Allah itu mencintai hambanya yang beriman dan beramal saleh. Gitu. Satu dulu. Garisi mengasihi. Dan yang sangat dikasihi. Nah, digarisi pulang dikasihi. Jadi Allah itu sangat dikasihi, sangat dicintai oleh hambanya, nyanya Allah yang beriman dan beramal saleh jua. Nah, dikasihi dengan mengasihi. Berarti sama ini. Kita belajar ilmu alat. Ini pentingnya belajar ilmu nahu, pentingnya belajar ilmu saraf, pentingnya belajar ilmu lugat, pentingnya belajar mantik balaghah, ya kah? Membantu kita memaham kitab. Nah, jadi Al-Wadud, Al-Wadud itu wazannya wazan fa'ul. Ya kah? Wazan fa'ulun. Nah, setiap wazan fa'ulun sama dengan wazan fa'ilun. Fa'ilun. Jadi boleh pakai waw, boleh pakai ya. Jadi ada fa'ulun, ada fa'ilun. Nggih. Bisa rahimun. Kalau rahimun itu kan fa'ilun. Paham? Kalau paulun ya nang wadudun. Wadud tu kan pakai waw. Jadi wadudun, rahimun. Nah, baik itu wazannya wazan fa'ilun, fa'ilun pakai ya, atau wazannya fa'ulun pakai waw, itu keduanya sama, maknanya dua. Lahu qaulani, lahu maknayani. Ada dua kaul, ada dua makna, ada dua tafsir. Apa tafsirnya? Satu, bisa bimakna isim fa'il. Yang kedua, bisa bimakna isim maf'ul. Jadi wadud tu nah pian panahakan dua buting. Al-wadud panahakan dua. Satu makna isim fa'il, dua makna isim maf'ul. Isim fa'il dulu lah, isim fa'il dulu. Berarti guru munnya isim fa'il maknanya apa? Isim fa'il maknanya berarti muhibbun. Muhibbun li ibadihis sholihin. Allah mencintai dengan hamba-hambanya yang saleh. Siapa yang saleh? Orang yang beriman, ya kah? Orang yang berilmu, orang yang beramal saleh, orang yang mengamalkan ilmu. Mudahan kita termasuk ibadihis sholihin. Amin. Jadi hamba yang saleh itu titel yang paling tinggi, Beruntung ai. Titel paling tinggi. Silahkan jadi doktor, ya kah? Atau jadi dokter. Munnya dokter besusuntikan lah. Kalau doktor, dosen lah, S3 lah. Silahkan jadi polisi, silahkan jadi ABRI, silahkan jadi bupati, silahkan jadi urang sugih. Mudahan jadi hamba Allah. Tidak ada pangkat yang paling tinggi kecuali makam ubudiyah. Makamul ubudiyah asyrafu min makamir risalah. Makam kehambaan itu jauh lebih mulia daripada makam kerasulan. Padahal makam jadi rasul tu tinggi sudah. Ya kah? Makam rasul itu kan, makam rasul itu di atas makam ulama, makam wilayah kewalian. Iya kalo? Nah, di atas. Syuhada, orang yang mati syahid, itu dua derajat di bawah makam kewalian, makam ulama. Berarti antara orang mati syahid dengan nabi, dengan rasul, itu tiga derajat, tiga tingkatan. Jadi tidak ada derajat yang paling tinggi kecuali makam rasul. Nah, ternyata yang disebut itu yang paling tinggi makam ubudiyah pulang. Oleh karena itu, subhanallazi asra bi abdih. Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Hamba, ubudiyah. Karena orang yang dicintai Allah adalah orang yang jadi hamba Allah. Orang yang jadi hambawang, apalagi hambatar. Hambawang tuh hambanya uang. Hambatar jadi ulat. Iya kah? Itu kada dicinta Allah. Yang dicinta Allah adalah li ibadihi as-sholihin. Nah, jadi oleh karena itu, yuk fastabiqul khairat, kita berlumba-lumba di dalam kebaikan, di mana kita, mudahan kita jadi hamba Allah berataan. Yang mana sugih, yuk jadiakan kasugihan itu jadi bentuk ubudiyah. Ya kah? Pemurah. Jangan pemalar, Beruntung ai. Himung Allah mun ada urang nang sugih pemurah. Bisa itu jadi wali tu urang tu. Sugih ja jadi wali pulang. Allah itu wadud. Wadud bimakna isim fa'il. Isim fa'il bimakna muhib, muhibbun. Muhibbun artinya cinta. Siapa yang dicintai Allah? Hambanya Allah yang beisi duit, cuma kada pemalar lawan duitnya. Ya kah? Nah, dinta. Beisi pangkat. Dengan pangkatnya inya amar ma'ruf nahi mungkar. Dengan pangkat inya kawa adil, yang mana mazlum, yang mana zalim. Ya kah? Nah, dinto raddul mazalim, raddul huquq ila ashabih. Jadi sama itu. Allah cinta insya Allah kepada pejabat. Allah Al-Wadud. Allah cinta kepada pejabat, dengan jabatannya inya kawa amar ma'ruf nahi mungkar. Dengan jabatannya inya kawa mengembalikan hak-hak orang yang dizalim kepada ampunnya. Nah, sama itu. Kias ai lagi nang kalain. Nah, jadi sekali lagi kita sampai ini aja, silahkan kita ada cita-cita, cita-cita handak jadi presiden, silahkan. Cuma jangan kada ingat cita-cita yang terbesar bagi kita, mudahan jadi hamba Allah. Apa artinya bepangkat munnya jadi Fir'aun? Apa artinya sugih munnya jadi Karun? Ya kah? Apa artinya jadi menteri munnya jadi Haman, menterinya Fir'aun? Ya kah? Mudahan kita jadi hambanya Allah. Nah, itu ta. Jadi ini luar biasa ini. Kita. Jadi Allah itu tadi isim fa'il, maknanya muhibbun li ibadihi as-salihin. Satu. Artinya mengasihi. Yang kedua, Al-Wadud itu bisa bimakna isim maf'ul. Isim maf'ul. Isim maf'ul tu maknanya di. Berarti Al-Wadud punya makna isim maf'ul, berarti maknanya dikasihi. Ada kalau garis yang kedua. Jadi ada mengasihi, ada dikasihi. Nah, gitu tuh. Ada fa'il, ada maf'ul. Ada subjek, ada objek. Karena wadud itu wajan fa'ul. Maknanya dua. Isim fa'il bisa, muhibbun maknanya. Atau isim maf'ul. Berarti munnya isim maf'ul apa, guru? Mahbubun, debit ikam. Jadi pintangan isim maf'ul al-wadud bimakna mahbubun. Mahbubunnya di mana? Fi qulubi auliya, di hati wali-walinya Allah, di hati kekasihnya Allah. Nah, kita bercita-cita jua nah, mudahan di hati kita Allah. Ma fi qalbi, ma fi qalbi ghairullah. Ma fi qalbi illallah. Tidak ada di hati kita kecuali Allah. Mudahan hati kita ingat Allah. Amin ya Allah. Nang ini nang kita nang hidup di dunia ni nah, mudahan sehat panjang umur. Kada papa ai. Handak jadi presiden kah? Kada sako. Banyak haja nang lawan urang kada memilih jua. Mudahan kita jadi kekasihnya Allah. Ya kah? Mudahan kita jadi hambanya Allah. Mudahan di hati kita selalu ingat Allah. Gitu, ta. Harrik qalbak liyazkur rabbak. Gerakkan hati engkau supaya hati rancak ingat Allah. Jadi Allah itu mahbubun fi qulubi auliyaeh. Allah Ta'ala tuh dicintai di dalam hati-hati kekasihnya Allah. Nah, jadi oleh karena itu ini cita-cita kita, tujuan kita hidup, ya kah? Silahkan sukses dunianya, mudahan kita sukses akhiratnya. Ya kah, Buntang? Silahkan kita berupaya sehat badan, mudahan hati kita berasih jua. Silahkan cita-cita jadi presiden, jadi orang sugih, jadi orang sukses, mudahan kita cita-cita, mudahan di hati kita selalu ingat Allah. Itu jangan kada ingat. Adapun dunia itu batasan inggan dunia tertinggal selesai. Adapun ini berlanjut ke negeri akhirat. Nah, jadi oleh karena itu kita cari pulang nang kayapa di hati kita Allah. Kita cari lorong-lorong mahabbah. Nang ada ni saban malam anak acil jadi ganang. Cagat mata. Ya kala maitihi pelapon. Cacak kawin sakalinya. Adi data. Mau makan teringat padamu, mau tidur ku ingat padamu. Mau apa haja kaingatan kamu. Mudahan mu-nya tu Allah. Kada mu-nya makhluk. Mudahan mu-nya Nabi Muhammad, orang yang dicintai Allah. Mudahan mu-nya itu. Nah, sama itu. Ngini nang kita juangakan nih. Yuk, tampulu ada napas, tampulu ada hinak, tampulu ada hayat, tampulu ada hidup. Dengan berkat napas ngini nah, berkat umur ngini nah, jangan dimatiakan kita, mudahan kita jadi hambanya Allah. Mudahan di hati kita ada Allah. Amin ya Allah. Nah, ini kita cari kena lorong-lorong mahabbah nih nah. Kita cari lorong cinta lawan Nabi. Apa cinta lawan Nabi, cinta lawan Allah? Ini cintanya cinta ikhtiariyah, bukan cinta qahriyah. Kalau duit, mahabbahnya qahriyah. Lawan anak bini, mahabbahnya qahriyah. Dari sononyo. Siapa kada suka duit nah, angkat tangan pang. Siapa kada sanang lawan anak bini nah, angkat tangan pang. Itu sudah tabiat karakter dari sononyo. Kita sudah digagahi Tuhan. Siapa kada senang dengan harta, siapa kada senang lawan makanan, siapa kada senang lawan pakaian, siapa kada senang lawan keluarga. Dada, urang senang berataan. Innahu lihubbil khairi lasyadid. Cuma cinta, cinta, cinta Nabi, cinta Allah, cinta urang saleh, cinta guru, itu cintanya bukan qahriyah, bukan dari sononyo. Itu ikhtiariyah, harus diusahai. Mun kadada usaha saumur hidup kita kada cinta butung ai. Saumur hidup kita kada mangganang. Saumur hidup kada karindangan. Nah, dintu. Nah, lalu kita kaina bausaha. Nang kaya apa lorongnya kita cinta Nabi, cinta Allah, cinta urang saleh. Nah, dintu. Mudahan dibari insyaallah. Di hati kita nih nah. Hati. Hati ini wadah buntung ai. Ya kalo, apa di dalam kitab itu al-mahal tabiat, tabiun lil hal. Wadah itu menggiring apa isinya. Munnya isinya dunia, isinya dunia, berarti hati kita hina. Tiring ha badan kita hina jua. Nah, badan kita ni wadah jua buntung ai. Wadahnya si hati. Karena hati ini, roh ini andaknya di dalam apa? Di dalam jasad. Ini kita nih jasad. Anu, apa, ibaratnya burung tuh apa ngarannya? Itu yang kandangnya itu nah. Hah? Sangkar. Sarang tuh nang kumpai nang itu sarang ngaran. Sangkar, sangkar. Jadi badan kita nih sangkar. Sangkarnya apa? Sangkarnya hati. Si hati itu sangkarnya Allah. Amin. Jangan sangkarnya dunia. Itu tak. Berarti nilai badan kita apa nilai hati kita? Paham? Munnya hati kita baik, pahatian, insya Allah badan kita dimuliakan urang. Munnya jahat, pahatian, ria, ujub, sum'ah, penyarikan, urang dak muliakan kita buntung ai. Jadi si badan ini ngikut siapa? Ngikut hati. Mudahan hati kita barasih. Jangan hati igat. Jadi si badan mahal, sedangkan hati hal. Kaidahnya si tempat ngikut urang yang bertempat. Nah, si hati itu pulang dipikir-pikir mahal, nang kaya badan jua sekalinya, wadah jua sekalinya. Napa isinya? Nah, dunia kah, akhirat kah? Ya kah? Allah kah, masiwallah kah? Ya kah? Agyar kah? Ainullah kah, gairullah kah? Ain kah, agin kah? Munnya ain, ainullah. Munnya agin, gairullah. Mudahan ain. Mudahan takaluar si agin. Buang titiknya. Nuqtatun saudah fil qalbi. Titik agin tu nah dibuang dengan istighfar, dengan taubat, dengan amal saleh. Mudahan hilang titiknya si Agin. Titik Agin tuh munnya hilang jadi apa? Jadi ain. Jadi kita ini terdinding. Allah tidak terdinding dengan kita. Kita yang terdinding dengan Allah. Lah, Allah maha besar. Kada mau pang Allah terdinding. Kena kita yang besar sama kita. Jadi tugas kita kaya apa hati ini beresih. Buang titik tuh nah, buang. Nang masiwallah tuh buang supaya timbul Allahnya. Gainnya tuh buang supaya timbul ainnya. Nah, sama itu. Nah, ketika hati kita isinya Allah, maka mulialah hati. Ketika hati mulia, maka mulialah badan. Ini nang kita perjuangkan hidup sekali nih, dua kali akhirat. Itu tak. Apa umur berapa sudah ya? Anu, maulah bahan tapakur malam-malam nah, mudahan kawa manangis. Ya Allah, bantang umur berapa nah, basasar tuha aja nah. Sasar tuha aja, makrifah belum lagi. Bemimpi Nabi Muhammad kada suah. Ya kah, bantang? Nah, di tata. Ya nang anu Abu Yazid Al-Bastami bacaramin melihat huban, huban ja manangis sidin. Manangis sidin. Jadi ujar keluarga sidin, bini sidin kah, anak sidin kah, apa pian manangis? Jadi ujar Abu Yazid Al-Bastami, zahara syaibi, sudah datang uban ulun. Cuma walam yazhab aibi, cuma kada bulik, kada hilang, kada pergi aib ulun. Panyarikan masih, pamalar masih, makrifah balum, bamimpi Nabi Muhammad balum, riya ujub sum'ah masih. Han, apa tuha sudah? Hati belum beresih lagi nah. Paham kah? Ya kalau wa ana la adri ma fil gaibi, ulun kada tahu nang isuk-isuk nih beumur jua kah? Beumur jua kah? Mudahan mati di dalam husnul khatimah. Mudahan mati di dalam mahabbah. Mudahan mati di dalam makrifah. Sugih kah kada sugih kah? Mudahan makrifah lawan Allah. Bejabat kah kada bejabat kah? Mudahan makrifah lawan Allah. Apa artinya sugih? Apa artinya bejabat? Munnya kada kenal lawan Tuhan jua. Iya kah? Man wajadal maula, siapa memperdapati Allah. Ya kala? Siapa memperdapati Allah? Urang tu nang memperdapati Allah, sekalipun inya kada memperdapati lain. Wuh, urang tu sugih banar. Ya kalo, sugih banar, sugih banar. Ampunnya, ampunnya, ampunnya. Ampunnya nikmat. Biar kada dapat nikmatnya ha, cuma ampunnya. Ya kalo, dapat aja kaina. Dapat ja. Man wajada an-ni'ama. Siapa yang memperdapati nikmat, cuma bigairil maula, kada dapat ampunnya, fala faidata, maka tidak ada faidah. Wa man wajadal maula bigairi ni'ami, urang dapat maula, Tuhannya, sekalipun kada dapat nang lainnya, itu paganiun sudah, itu sugih sudah, beuntung sudah. Apalagi kedua-duanya lah, Tuhannya dapat, nikmatnya dapat. Untung di inya. Nah, dinta. Jadi cita-cita kita ini berdoa ai lawan Tuhan kita nah. Mudahan kita didekatakan Allah. Mudahan kita dimakrifahkan Allah. Mudahan kita diundang Allah. Ya kah? Mudahan kita dijazab, majazub, ditarik Allah. Ya kah? Hati ti nang ringan ha bangun malam, hati ni ringan ha membaca Quran, hati ni ringan ha hadir ke majelis ilmu, hati ni ringan ha bersedekah. Mudahan dijazab Allah, ditarik Allah. Kalau kita melangkah saurang kayaknya berat, berat bangun malam, berat bersedekah, berat baca Quran. Mudahan kita diundang Allah, mudahan ditarik Allah. Nah, di tete. Minta ai lawan Tuhan tadi teh. Minta ai lawan Tuhan. Kita minta lawan Tuhan, jangan dimatiakan kecuali makrifah lawan Allah. Amin ya Allah. Nah, ini tetelah itu nang kita sahid. Jadi oleh karena itu Allah Ta'ala itu mengasihi hambanya, Allah Ta'ala itu dikasihi oleh hambanya. Allah itu muhibbun li ibadihi shalihin, Allah itu mahbubun fi qulubi auliyaih. Allah itu al-wadud. Allah Ta'ala itu orang yang mencinta dan Allah itu orang yang dicinta. Allah orang yang ingat, Allah orang yang diingat. Huwa dzakir, huwal mazkur. Hu, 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 hu. Tarikat Samaniyah nah. Ya kala, la ilaha illallah di dalam tarikat Samaniyah nang diijazahkan Abah Guru Sekumpul nah. La ilaha illallah itu adalah jikir urang awam. Karena jikir urang awam itu nafi isbat. Mengapa tabuat nafi? Karena urang awam ni hati masih igat, perlu dinafiakan nang igatnya tu nah. Jadi nang paling abdal kita ni la ilaha illallah, la ilaha, namanya jikir nafi isbat. Kemudian Allahu Allah, Allahu Allah. Itu namanya jikir isbat, hilang nafi sudah. Jikir siapa ini, Guru? Jikir urang nang khawas. Jikir urang nang khawas. Tatinggi pada jikir nafi isbat. Asalnya la ilaha illallah ni Allah Allah sudah. Allah Allah sudah. Ngarannya jikir isbat. Ya kalo, Buntang, cuma masih isim zohir. Masih isim zohir, masih di luar, masih di luar. Ngarannya gin urang khawas, urang alim. Tadi urang awam turun ke bawah. Hu, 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 hu. Itu namanya zikir idmar, zikir khafi, zikir sir. Apa sirnya? Hu, hu. Dia Allah yang menyebut, dia Allah yang disebut. Dia yang mencinta, dia yang dicinta. Mudahan paham, insya Allah. Kita ni la haula wala quwata illa billah. Fazkuruni, fazkuruni azkurukum. Ingatlah kalian kepada aku, fazkurukum, aku nang manjikirakan ikam. Aku nang manjikirakan ikam. Berarti Allah ingat lawan dirinya. Cuma liwat kita nang dijikirakannya. Kita ini la haula wala quwata illa billah. Itu idmar ngarannya. Urang makam fana. Si kita tinggalam. Dada lagi kita. Nang ada tu inya pang, inya pang nang ada. Nah, mudahan kita ditulungi lah. Jadi jikir tarikat Samaniyah itu luar biasa. Yang diijazahkan Abah Guru itu nang la ilaha illallah, nang Allah Allah, nang hu hu. Paham ya lah, Buntang? La ilaha illallah itu munnya diamalakan urang awam itu nang asalnya nang hobi maksiat toh, kada kapingin lagi nya, katuju ibadah ja nyata, berkat katuju hari-hari la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, han. Itu ja amalannya, si amarah tu berubah lawamah inya. Allah, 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 Allah. Dari lawamah kena berubah kepada mutmainnah. Naik kena lawamah itu anu nafsunya ulama. Urang awam nafsunya amarah. Cuma berkat Allah, Allah, dari lawamah naik ke mutmainnah. Nah, mutmainnah inilah makam khawasul khawas nang naik kepada radiyah, mardiyah, kamilah, mutakamilah. Mudahan kita sampai mutmainnah. Ini nang Ayah Syukur nih, pengasuh Darussalam almarhum nih, manangis membaca talqin tu. Ketika nang membaca talqin, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Rupanya ada santri betakun, murid sidin, "Ayah, Ayah Syukur nih, Pian munnya membaca talqin, pintangan tabaca nang ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Mengapa pian menangis? Jadi jar ayah Sukur, aku ni jadi menangis kada papa ai, aku ni kan mati jua nih. Aku ni munnya mati mutmainnah lah. Apa mutmainnah ni nang huhu ngintu? Mutmainnah lah, mutmainnah lah. Napa gerang? Karena mutmainnah lah yang diundang, nang irji'i itu nah, nang bulik, bulik, bulik ke aku, ke rahmatku, nang bulik, nang bulik itu nah, irji'i itu nah, ila rabbiki, rabbik itu kan Tuhan lo. Jadi orang yang bulik ke Tuhan bukan lawamah, bukan amarah maginnya ai. Nah, jadi kita ni ada hidup ni nang dijuangakan, bukan nang makan minum haja buntung ai. Kucing gin makan minum. Jadi hidup ni munnya mamikirakan makan, mamikirakan minum, mamikirakan kawin, ayam jagau gin kawin. Mudahan paham. Ada tujuan kita hidup. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tafsir Ibnu Abbas, illa liya'rifun. Mudahan kita makrifah lawan Allah. Itu tujuan hidup, kada makan minum aja pang. Itu ta. Ya kalo? Nah, sama itu ta. Ada tugas kita apa, umur saban hari bertambah nah. Sesingut bepanjang, hati belum lagi tuha. Janggut ja bepanjang, hati masih anum. Jangan suluk, murid aja gin belum, apalagi wasil, apalagi arif. Cuma mudahan diundang Tuhan nah. Berkat bededengar sama ini nah, mudahan hati ini semangat beribadah. Amin ya Allah. Semangat beribadah. Nah, dalilnya ada, dalilnya ada. Firman Allah Ta'ala, apa ujar Allah di dalam Quran? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Nidaul karam, bukan nidaut taklif. Wahai orang-orang yang beriman. Man yartadda minkum an dinih. Siapa orang yartadda, selagi murtad mereka. Yartadda itu artinya murtad mereka. Pian catat di bawah yartadda, ba'da mautin Nabi sallallahu alaihi wasallam, setelah meninggalnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran sudah behabar Nabi Muhammad munnya wafat, kaina banyak urang murtad. Nah, ini tugas Abu Bakar nih. Abu Bakar tuh jadi khalifah 2 tahun 6 bulan. Ya, 2 tahun setengah lah kurang lebih. Abu Bakar 2 tahun setengah lah kurang lebih. 2 tahun nyata. Apa yang diberantas oleh Abu Bakar? Dua. Satu, orang yang murtad. Dua, orang yang kada bejakat. Dua buting. Jadi banyak yang murtad di kitab itu, jar, ada tujuh. Ada tujuh firqah, ada tujuh gulungan, ada tujuh kabilah, ada tujuh bani, bani anu, bani anu, bani anu. Apa banyak handak. Mengapa jadi mereka murtad? Nah, itu pang merasa Nabi Muhammad sudah wafat. Nya ketahuan orang munafik, waktu Nabi hidup iih aja pang, imbah mati Nabi, nah, timbulam aslinya. Timbulam aslinya. Dulu besahadat, wah ini ampih besahadat. Nah, cinta. Jadi oleh karena itu mudahan kita istiqomah cinta Abah Guru Sekumpul. Paham Buntang? Jangan berubah kecintaan kita lawan orang salih. Ya kah Buntang? Dinto rugi kita. Kitanya yang rugi. Sidin dak rugi. Nabi Muhammad dak rugi. Iya kah? Dinto Allah dak rugi. Yang meninggalkan Allah yang rugi. Yang meninggalkan Nabi Muhammad yang rugi. Yang kada mencintai Abah Guru Sekumpul yang rugi. Itu yang rugi. Sidin dak rugi. Nah, sidin urang sugih. Dinta. Jadi wahai orang-orang yang beriman, siapa orang yartaddu minkum, yang murtad inya daripada kalian, an dinih, daripada agama Allah. Apa jawabannya? Jawabannya man yartadda tah. Fasaufa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Maka selagi mendatangkan Allah dengan kaum yang mencintai Allah akan itu kaum dan mencintai itu kaum akan Allah. Artinya, Allah mencintai mereka dan mereka mencintai Allah. Berarti Allah muhibbun, berarti Allah mahbubun. Inilah makna al-wadud. Isim fa'il muhibbun, isim maf'ul mahbubun. Yuhibbuhum isim fa'il, wa yuhibbunahu menjadi maf'ul, hu-nya jadi maf'ul. Sama itu garisi yuhibbuhum tu nah, andaki isim fa'il, andaki garis wa yuhibbunahu, hu, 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 jadi maf'ul kalo tah. Nah, itulah makna al-wadud. Mudahan kita termasuk ini kaum. Amin ya Allah. Itu. Tariqatuna tariqatul mahabbah. Tariqatuna tariqatul mahabbah. Tariqah kami, lurung kami, jalan kami adalah jalan cinta, bukan jalan benci. Jalan benci ndak ada. Kita cinta. Kita cinta Allah. Kita cinta Nabi Muhammad. Kita cinta juriatnya Nabi Muhammad. Kita cinta sahabatnya Nabi kita Muhammad. Kita cinta orang beriman. Kita cinta orang saleh. Kita sudah kada paamal paibadah. Kita sudah kada beilmu. Mudahan cinta orang alim. Kita sudah kada paamal. Mudahan cinta orang nang paibadah. Ya kah? Kita sudah kada ma'rifah, mudahan kita katuju lawan orang nang arif billah. Buka di dalam risalah Qusyairiyah, munnya ikam kada mampu mengingat Allah, maka carilah kawan yang kawan itu selalu ingat Allah. Mudah-mudahan berkat nang kita bakawan lawan urang nang ingat nih, mudahan kaina kita tajangkit ingat lawan Allah. Taraki, majzub, tatarik. Ibaratnya kereta api itu umpat ini nah, nah, umpat bakait nah. Nah, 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 taumpat nah. Urang mahabah umpat mahabah, urang ka surga umpat ka surga, urang bangun malam umpat bangun malam, kainanya tah. Yang penting ta'aluk hati tu ada dahulu. Nang ngalih tu kadada ta'aluk hati, kadada cinta. Oke, amalannya kita kadada. Oke, akhlaknya kita kadada. Sabuting barang ada, mahabah barang. Nang di dada ni barang, iman barang, Islamnya barang kambingan, ihsannya baginnya, akhlaknya jauh bangat, amal ibadahnya sama. Iman barang dijaga, iman barang dijaga nang di hati ni nah, mahabbah ni nah. Di antara cabang iman ya mahabbah. Cinta tu cabang iman. Cabang iman kan 70. Di antara 70 ya mahabbah. Nah, sama itu. Cinta Nabi, cinta Muhajirin, cinta Ansar, cinta sahabat, cinta keluarga Nabi Muhammad. Gitu ta. Cinta orang beriman itu bentuk cabang iman. Iman tu andaknya di hati. Di antara cabangnya cinta. Berarti cinta tu andaknya di hati jua. Cinta. Cuma harapan kita sebuting, ketika ada mahabbah, lambat launnya mudahan akhlak kita kaya mereka. Lambat laun mudahan gawian kita, perbuatan kita kaya amalan mereka. Barang ai hati urang dulu. Ada ta'aluk. Ada umpat itu nah, nah, umpat menjerinting. Tahu jua kah menjerinting? Umpat bakait nah. Umpat bakait. Pabilakah kaina nang bangun malam? Pabilakah kaina baca Quran? Pabilakah sabar syukur? Mudahan kaina sampai ka situ, insya Allah. Yang penting anunya, bidayahnya dulu, startnya dulu, pemulaannya dulu, bibit pawungnya dulu, mahabbah lawan orang saleh. Mahabbah lawan orang saleh. Nah, itu penting ta. Penting banar. Mudahan hati ini jangan berubah. Apa hati ini berubah pian? Ngarannya gin kalbun berbulak balik, sekarang cinta, isuk bisa benci. Bisalah muhib jadi mugdib? Bisa, asalnya fans, sekalinya jadi haters. Paham jua kan nang tuha? Asalnya penggemar, wayah ini memberi muar, kada ketuju lagi. Asalnya parak kam, wayah ini kada terlihat lagi turun. Asalnya beiman, wayah ini murtad. Cuma jangan sakit hati. Patah satu, tumbuh 1000. Tuh. Kalimatnya man. Man itu isim mausul musytarak. Patah satu. Cuma didatangkan Tuhan biqaumin. Biqaumin, biqaumin itu bukan man, biqaumin 1000. Jadi kita jadi guru, ditinggalkan murid, jangan sakit hati. Guru, ulun minta izin, ulun bisa ampih mangaji lawan pian? Kita, napa jadi ampih? Ulun rasa muar lawan pian. Ini umpama nih, umpama contoh. Dada pang urang bepadah. Puga nang bepadah ngitu, puga. Ini contoh aja, terserah ulun ai maulah contoh. Inggih, inggih, kada papa, iyalah. Sama itu. Jangan takutan, saikung ampih, 200-300 datang mendaftar. Paham ya lo, Bontang? Hidup ni lawan Allah. Hidup jangan lawan makhluk. Ya Allah, makhluk itu aridi. Inya ma jaa wa dzahaba. Inya bisa datang, inya bisa hilang. Munnya kita begantung lawan makhluk, sakit hati ketika inya hilang. Ya kah? Senang ketika inya datang. Coba lawan Allah, selalu senang karena Allah kada mau hilang. Paham? Allah tidak mau hilang. Allah itu baqa. Kita pana. Dunia pana. Munnya mencintai nang pana, waktu kita memiliki, iih aja pang kujihing-kujihing. Pak kehilangan, pak keapian, pak hilang. Nah, nangis tak? Cabur ke irigasi tak? Bunuh diri tak? Marimbat-rimbat tuh membunuh tak? Mudahan kita ma'rifah lawan Allah. Amin ya Allah. Inta. Salah kita jua lah. Salah kita jua, tasalah mencintai sesuatu. Itu ta. Cinta itu ada dua. Ada cinta tuh mendatangkan penyakit dan cinta itu bisa menghilangkan pungkeripit. Nah, tetawa kada jadi benyanyi aku. Pungkeripit, ahai tulang bawang, kalau pacar menggigit sakit tak mau bilang, hafal. Jadi cinta itu bisa mendatangkan penyakit. Cinta lawan dunia. Apa penyakitnya? Tama, rakus, hubbud dunia, ya kah? Hasad, gadab, iri dengki. Dan cinta itu bisa menghilangkan penyakit. Apa cinta? Cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi Muhammad, cinta dengan akhirat, cinta dengan amal saleh, ria, ujub, sum'ah, hilangan. Hilangan, hilangan. Jadi sebenarnya kita diisi hati. Hati itu punya karakter, punya sifat mahabbah. Mudahan kita jangan tasalah mencintai sesuatu. Cinta Allah, jangan cinta dunia. Karena buliknya ke kita kan, laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat. Karena mahabbah tuh min kasbi, min kasbina, min amalina. Cinta itu kan gawian kita, gawian hati, af'alul qulub ngarannya. Jadi munnya kita tasalah mencinta, buliknya ke kita jua. Munnya bujur yang kita cintai, untungnya ke kita jua. Ya kah? Akibah mahmudah atau akibahnya mazmumah. Baik itu faidah atau itu siksa. Gitu. Jadi hati-hati. Hati-hati, kita beisi guru, kita beisi nabi, kita beisi Quran, kita beisi hadis, kita beisi kalam-kalam ulama. Nang ini nang dicintai. Nah, jangan cintai ini. Ngini nang digawi, nang ini jangan digawi. Nah, dinta hidup ni pilihan. Handak nyaman di kita, handak sakit di kita. Handak ashabul yamin kita, handak ashabus shimal kita. Han sama itu tak? Itu tak. Sama ini aja dah kita berpikir, inggih, mudah-mudahan hati ini diberesihakan Allah. Mudah-mudahan kita ni selalu cinta lawan urang salih. Sama itu. Kita sudah kada ingat lawan Allah, yuk paraki yuk urang nang ingat lawan Allah. Mudah-mudahan al-mujawarah mu'asirah, ya kah? Ma qaraba syai'a yu'ta hukmahu. Ma sesuatu, qaraba yang katuju baparak-parak, asyai'a akan sesuatu, yu'ta diberi ia ma, hukmahu akan hukum syai. Kita bungul, paraki urang alim, mudahan alimnya menjangkit ka si bungul, maka si bungul berubah jadi alim. Kita kada ingat Allah, cuba paraki urang ingat Allah, mudahan ingat itu kena menjangkit lawan kada ingat, berkat baparak kau urang ingat. Paham? Sama itu ai, lurung mahabbah. Lurung mahabbah. Lurung mahabbah. Al-mar'u ma'a man ahab. Urang cinta tu pasti baparak. Munnya bapadah cinta kada baparak, dusta. Da'uni, da'uni, unadi habibi. Jauhan ikam, jauh, jauh. Ikamnya nang bajauh, jangan kita bajauh. Aku handak bapandir lawan kakasihku, aku handak baduduaan, aku handak munajat, aku handak ibadah. Nah, itulah urang makam mahabbah. Urang makam mahabbah itu. Nah, mudahan kita ni dibari lah, dibari, amin ya Allah. Dalil kedua. Dan firman Allah Ta'ala pulang, "Innalladzina amanu wa amilus solihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda." Surah Maryam ayat 96. Artinya, bahwasanya orang yang beriman dan orang yang beramal saleh, maka selagi menjadikan untuk mereka oleh Allah, Allah Ar-Rahim, Allah Ar-Rahman, akan kasih sayang. Nah, akan sifat kasih sayang. Oleh karena itu, wa min karamatil aulia, wa min karamatil aulia mahabbatun nas lahum wa iqbaluhum lahum ilaihim. Jadi di antara tanda-tanda nih, alamat nih, di antara alamat karamat urang wali itu, Bu Untung ai, urang-urang nang banyak tuh, Bu Untung ai, cinta lawan sidin, datangan ka haulan sidin. Ya kah, paham kah pandir ulun? Kada malihat kah sidin tu nangapa lagi? Ulun lihat di dalam tafsir tu jar, mengapa mereka cinta lawan urang saleh? Allah yang melimpar, yaj'alnya Allah bigairi karabatin. Kadada kula lawan Abah Guru Sekumpul tu, kadada kula. Adalah kula kita? Dada kula. Dada kula. Wala sadaqatin, kada pernah bakawan. Wala sadaqatin, wala qarabatin, au istina'in ma'rufin. Yang tadudi-dudi nih nah, kada pernah kita belajar lawan Abah Guru, ya Allah, apalagi nang anum-anum nih. Abah Guru meninggal 2005, saurang lahir 2006. Ya kalo? Kada pernah hadir, kada pernah. Yang di Kaltim, yang Samarinda, yang di Kalteng, yang di Kalsel tamaha sudah tuan rumah. Ya Allah, yang di Jawa sampai mana-mana nah, datangan nah. Datangan, datangan itu tanda karamat urang wali itu dinta. Tuh, innalladzina amanu wa amilus solihat yaj'alu lahumur rahman wudda, wuddan fi qulubin nas. Akan cinta di hati manusia. Jadi hidup ni jangan takutan, mun ada urang kada sanang, paling saikung, paling saikit. Nang mawada Abah Guru tuh, ada nang kada sanang buntung ah. Sebuting ja, 1000 nang sanang. Paham ai kalo bantang? Yang bari maras nang saikung itu. Urang sabarataan sanang, inya saurangan kada sanang, ai lucunya. Umpat firqah mana ngini? Kaluar pada ahli sunnah ngarannya. Karena ahli sunnah itu adalah aswadun a'zam. Firqah yang paling ganal adalah ahlus sunnah. Mudahan kita jangan keluar dari rombongan nang banyak. Alaikum bil jamaah, alaikum bil jamaah, umpati urang banyak aja. Kada mungkin pang urang banyak ni naraka. Kaina umat Nabi Muhammad saikitannya masuk surga. Paham ya lah? Nah, dinta. Jadi oleh karena itu sunatullah, ada urang yang sanang, ada urang yang kada sanang, itu sunatullah. Cuma ciri-ciri urang wali, urang saleh banyak napa? Banyak sanang. Nang man yartadda tu man saikong ja, biqaumin puluhan ribu. Nah, dintu untung aita banyak jempol ke atas, saikong ja jempol ke bawah. Ibaratnya di YouTube nih, paham jua kada jempol? Nah, dintu tetap untung lah. Iya, nang di dalam hadis qudsi itu, di dalam hadis qudsi Allah memanggil lawan Jibril, "Jibril, ana uhibbu Pulan bin Pulan. Aku mencintai Pulan bin Pulan." Ya kah? Ya kah? Nah, dintu anu, cintai Jibril, cintai inya Jibril. Cintai inya Jibril. Inggih pun, jar Jibril. Lalu Jibril beteriak lawan urang ahlus sama, urang malaikat-malaikat nang di langit. Wahai malaikat nang di langit, langit satu sampai langit tujuh, dangarakan, Allah cinta lawan Pulan. Allah cinta dengan Pulan. Aku pun mencintai yang Allah cintai. Maka cintailah Pulan bin Pulan. Inggih, jar nang malaikat di langit. Han? Nah, malaikat di langitnya turun inya, ada ngarannya malaikat rayyahin, malaikat sayyahin, siyahah. Siyahah tu yang, nah, nang menduaakan rahmat ke kita. Nang nyata dulu malaikat nang Rakib Atid ni nah. Ya kalo buntung, malaikat nang hadir di majelis ni, ada malaikat buntung ai. Inta sadar kada sadar nintu tu kita mengapa di majelis tu beadab, jangan kada beadab, malaikat di sebelah. Ni malaikat cangang lawan kita. Napa sambil belajar mengucak HP, main ML sambil. Umpama contoh ni bayi lunta aja ngini nih. Sambil belajar sambil makan mie nah, kerakup rakup. Ya kalo, nah cucuk pintol di bawah bangku nah. Sambil belajar mah aja malaikat pintol dimakan. Masuk jua kah ilmunya perut kanyang. Ha, dintu tu beuntung ai. Kita sohbah bil malaikat nih. Lalu malaikat ini pulang mangatuk hati urang Kaltim, urang Kalteng, urang mana-mana kah dikatuk. Ya kalo cintai Pulan, cintai Pulan. Ya nang datangan ta. Padahal haul abah guru ni lah, apalah baca maulid, tahlil, doa, isya, selesai. Dia baca ceramah. Hen, satumat banget. Acara paling satumat jadi Sekumpul. Cuma manusianya, wah, kada gagampangan. Nah, ini tanda Allah mencintai lawan hamba. Jadi sekali lagi, kita kada iman nang kuat, kita amal nang kada banyak, kita kada makrifah lawan Allah, kita sedikit salawat, kita sedikit istighfar, kita sedikit baca Quran. Mudahan kita cinta lawan abah guru. Itu aja kuncinya. Itu aja. Akhlak lawan amal jauh lawan sidin, cinta barang dijaga. Cinta lawan sidin barang dijaga nah. Mahabbah barang dijaga. Hati barang dijaga. Han, apalagi tu iman barang dijaga. Nang usul, usuluddin. Buahnya hilang, rantingnya hilang, batangnya barang dijaga. Mudahan kena balucuk. Mudahan bakambang, mudahan babuah. Yang penting jaga batang dulu. Munnya batang kadada, dimapa handak balucuk? Paham ai kalo? Nah, jaga mahabbah. Al mawaddah dan rahmah dan syafaqah dan mahabbah hampir berdekatan maknanya, muradif, tetapi af'alur rahim, perbuatan Allah yang ar-rahim atas merasa kasihan, dan af'alul wadud atas dasar sayang dan cinta. Mudahan kita dicinta Allah. Kemudian adab, inggan situ sallallahu ala Muhammad. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu saleh salehah. Mudahan segala hajat dikabulkan Allah. Mudahan kita selamat daripada bala musibah. Mudahan mati husnul khatimah. Bisirril Fatihah.